Ezo watukufu, inshallah taala, apvasa inu ngaridjo ndjia ho ndziani randise na utsaha ze samaha zahatru, omwa ze dakika ikao ndo zapvira, ngaritsahao samaha oharimwa ze minuiti ikao ndo zapvira. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala narinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono, Mnyezi Mungu yarinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye oharimwa ye ziumbe zahahe ikao ngwadjo undjia oharimwa ye mbepvo yahahe. Mnyezi Mungu yarikusudiye ye mbepvo, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, yarinike baraka, yarinike maesha mema. Watukufu wa kheri wa imani wa Islamu wa baraka, apvasa inu narindjie ho ndziani na utsaha ze samaha zahatru, au kana ngasina retard. Ye retard iyo rika u activer logiciel spécial ya ho wananyasi walio YouTube, ulawana ne zadjiri djana, waka wakati uridu bloqué. Apvasa inu ze dakika zende ngasina retard, ena rindjo ndziani na utsaha ze samaha zahatru, eka ye sauti yidja nyilemevu mbapvi. Hauka ngamdjuwao djana masihu wandru pia kwadjalala, rika harimwa ze dua pvwadzima nanyi, riziya wandru waka harimwa ibada zindji, hata ye asubuhi yakahudja, halafu pvo tasi mndru kadja undra mba wakati ya reposer, tsi basi pvo mtsana ika mndru ado lala, yapvo ilo kafa, yapvo mndru kadjadjo wahi yadjuhe harimwa ye lanswiri ne darasa ukaikana mna wakati mshashi. Yapvo ngamdjuwao ze ruku za djana no ulemevu, lazima ye sauti ilemewa mbapvi. Ngarombo Mnyezi Mungu eka mndru asiuha mbapvi ndro ndro ndro, ye sauti ngedjo uredjei normal. Ngasina ndrongo pvokao, haina ulo na hamu naishiye, ze hamu ngazidjo ulawa inshallah. Haina ulo na hamu, na souci, na djiprogramme, yaishiye, ba ze hamu, inshallah, ne ze souci, inshallah, ngazidjo uroha. Haina ulo na hamu, haina ulo na souci, itsoka uyontsi, ze souci izo, ne ze hamu izo, ngazidjo uroha apvasa inu, mndru na djiprogramme yaishiliye e darasa ya apvasa, insha Allahu taala. Na ndrongo zasa tsina ridjo uzitia uhusu e idi, uka mndru ngudjo djuwa yaswali e idi djamaa ho dahoni. Ze habari zo ngamdjo zivirilia, e mndru yaswalidje bo fundi, wandru ngwadjo udjuwa waswali djamaa, tsi mpaka hutuba. Hutuba ya idi, yoyo ka ho msirini, sha ho dahoni, wandru udjuwa waswali djamaa, iyo tsi mpaka hutuba, hauka iyo suna. Haizo yapvo, wandru ngwadjo udjuwa waswali ye djamaa ho dahoni. Mndru ngudjo udjuwa yaswali wayeshe. Ze shuwa ngizo mbili. Ngamdjo udjuwa mswali djamaa ho dahoni, e idi, mtsodjuwa mswali djamaa, wake mndru ya mswalizeni, mwanamme ho dahoni ya mswalizeni e idi. Ika ngasi wanawashe waruvu, mwanamshe mdzima ngudjo mswalizani. Ika ngami wamishe, ngudjo swali waweshe. Eni swalidje bo fundi, ngamdjo djibu le suala ilo leo harimwa e darasa. Le suala ilo mdjo lidjibu ili ni hufaciliter haraka uelewe e namna udjo pveza uswali e swala iyo, ika ngamswaliyo djamaa ho dahoni, ne ika ngoswali waweshe. Ye différence ndrini, ika ngariswalio djamaa ho dahoni idi, ne ika ngamswala mishe, ye mba ndrongo idjo ka ushanje yapvo hindrini bo fundi, ngamdjo holeza le suala ilo. Watukufu, narindjie ho ndziani randise ze habari, watsina uka rirenge wakati, haina mndru napveze ya partage e darasa haraka, e yatsuwahi ya partage, yapveze ya partage ba ye voli ngaidjuhao, haina mndru yalawe ze hamu, usiku wa leo ritowe ze hamu, ritowe ze souci, e mana ngodjo Ramadhani ngendo yahise, wandru waka harimwa ibada zindji, masihu ya djana ne yapvira, ngodjo ze hamu ne ze souci, ne ze ndrongo zindji ho malahoni, ne ze tabu ne mashaka, lazima leo rirohe mbapvi ze hamu, ritowe mbapvi ze souci, haina udjo partager darasa inu, Mnyezi Mungu namtowe ze hamu yalo nizo rohoni. Yo nde fatiha yahatru. Mnyezi Mungu namtowe ze hamu yalo nizo, yamtowe ze souci yalo nizo, yamnike ndjema zidjo humdjibiza, zidjo humfurahisha, duniani na akhira, yimnike ndjema, raye ro wana re fami. Ze habari ndrini? Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, ليس بعد الفرائض. Mtrume nde wambo, ليس بعد الفرائض. Kapvatsi mba hindru yendza thawabu zindji, yendza adjiri, récompense zindji hosoni mwa mwanadamu, بعد الفرائض, baada zila za farudhi Mungu yafarudhisha. Bo fundi, uzingara telefoni na pvanu ngampartage pvangu, oharimwa e page zahangu zindrwadji. Ye nde mana nazingare telefoni, nipartage oharimwa ze page zahangu zindrwadji, itso tsi nda inu mdungao, ili ze page zindrwadji waishiliye, nihundre adjiri pvangu. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba kapvatsi ndrongoo zendza sawa, zendza adjiri, baada yaheze farudhi Mngu yazifarudhisha, كإدخال السرور في قلب المؤمن. Hama mndru yatriya furaha roho ya Mwisilamu. Fundi répéter-ishiye. Mwishiye ndro. Baada yaheze swala za farudhi, ne hedji ya farudhi, ne Ramadhani ya farudhi, baada yaheze zinu za obligatoire zinu, ka mndru aswali iyo farudhi, hofunga tumu iyo farudhi, hopara le shahada uamini Mngu iyo farudhi, baada yaheze farudhi Mngu ya ufarudhisha uzifanye, obligatoire, basi zadunga pvo piya ze swala za suna, ze swadaka udjoka utowa, ze ndjema udjoka ufanya, ze ibada udjoka ufanya. Hayina ibada udjoka uzifanya piya duniani, itso farudhi, Mngu ya ufarudhisha. Bufe katikati tsome Qur'an. Iyo ndjema, sha iyo tsi farudhi kakudja soma kona undra madhambi. Hayina ibada udjoka ufanya, itso tsi nde ya farudhi, basi kayina uwaswili ze thawabu udjoka ulipvwa, ika hutriya mwanadamu Isilamu furaha. Hutsomfanyila mba ndrongoo yimfurahishe roho. Au humwambiya mba ndrongoo yimfurahishe roho. Allahu Akbar. Fundi, wallahi, yazamba Mtrume Muhammad, ليس هناك, kapvatsi, kuna uparo hundra ndrongoo zidjo ukana thawabu zindji, hama nde ka utriya mwanadamu Isilamu furaha. Hutsomfanyila mba ndrongoo imtowaze hamu yakanazo. Humsaidiya imtowaze hamu. Humrongoza ndro imtowaze hamu. Humwambiya uzade umtowaze hamu. Wadjo unisamihi owananyasi wadjihundrao YouTube. Haukana pvo wahipvwa ndjiya mna begi, tsikandza nipveze nimtowe, hauka tsimmono. Emana djana ndjaka namwona, uka ridji concentré ne dua, halafu ndjamwona. Sha eka tsiwono, mi upveza tsi mshandji. Tsika tsono mna begi ya ndjiya pvala, tsikandza ni tsena, nipveze nimtowe, harimwa ye YouTube yatsidjo wataabisha. Hayizo watukufu wa kheri wa imani. Apvasa yinu ngaridjusawo ye voli. Mnyezi Mngu nadjaaliye, hayina udjo partager darasa ya leo hakuu, Mngu yamtoweze hamu zahahe, hauka ngodjo furahisha wendji wadjo hishiya, waroheze hamu, waroheze souci walo nazo, Mnyezi Mngu arinike za kheri. Ye voli ngayidjo hao bo watukufu, Mnyezi Mngu narinike za kheri, Mnyezi Mngu arinike za baraka, Mnyezi Mngu arinike maesha mema, Mnyezi Mngu narikubaliye ze ibada zahatru, Mnyezi Mngu narikubaliye ze ibada zahatru, Mnyezi Mngu arikubaliye ze ndjema zahatru, Mnyezi Mngu arikubaliye hayina ibada raifanya, na hayina ibada ridjo ufanya, Mnyezi Mngu arikubaliye ze tumu zahatru, Mnyezi Mngu aridjaaliye riko harimwa wandru wadjoka undjiya harimwa ye mbepvo yahahe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naritowe Fatiha o usiku wa leo unu, spécial, raha ne djadjuse voli, madama ngedjoka udjipviza. E darasa leo ya utowa hamu, ya utowa souci, bofu, raha ne djandiso djipviwa. Raha ne djandiso djipviwa ye roho. Au mwandiso djipviwa ye roho. Rangu ripvitse masihu yahe Lailatul Qadri djana. Leo nde mwezi 27. Leo hayina mdru nguwane famiyi yahahe. Iyo ngedjulwa, eka mdru apvitse masihu yahe Lailatul Qadri, basi mwezi 27, mdru kayene ze djamaa ne ze famiyi wafuturu pvwadzima. Wandru wafurahi, wendelea no uzadeni, wandru wapvitsa masihu ya kheri ya baraka. Basi bo watukufu, ye Fatiha yahatru ya leo, tsi yahatru sisi rishilawe darasa. Omfunguo wahatru wa leo, tsi wahatru sisi rishilawe darasa. Enda spécial, pvo rapvitse masihu ya djana, leo ngaripvitsao spécial Fatiha makhsus, yaho wafu wahatru, o makaburini waliyo. Ngariwatamaniyao, ye mwezi 27, ye mwezi 27 ya leo etumu inu, ngariwatamaniyao Fatiha makhsus. Hayina mdru natriye mfu wahe yapvo. Bofu kudjuse voli, bebala huretare, ngamdjuo. She darasa leo inu ngedjoka utowa hamu na huzuni na souci. Basi raha ridjadjeze hatru, nariwatamaniye le cadeau la leo. Radjoka ritamani rifunguwe sina wo malahoni. Ridjoka ritamani rile sina wo leo. Ridjoka ridjibiwe ka ngarilawo sina wo. Sha nde yezi ya Mungu ne kudura ya Mungu, wafu waritrendeya. Wafariki waritrendeya. Ena riwapvesheye le cadeau lahao, Radjo karifunguwa sinawo, riwapvesheye rahma, riwapvesheye ze maghfira, riwapvesheye msamaha, riwatoleye fatiha makhsus, ilo ndele cadeau lahatru sinawo. Ritsidjibiwa si rilo na mo basi, owahafa riwarantsi watsidjibiwe ne darasa leo inu. No, na wadjibiwe pvatru. Owahafa na wadjibiwe pvawo, madama idarasa leo ya udjibiza ze roho, na riwadjibize pvawo, waerewa ze adjiri, waerewa baraka ho kabrini. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allah. Haina mdzima pvanu, Mnyezi Mungu mwaswilishiye owafu wahahe, yadjo wavumbuwa pvanu. Haina mndru djo vumbuwa maiti pvanu, harimwe commentaire pvanu. Na haina utsudjo shinda ya mwandziha sha hatriye j'aime yahahe, haesheleya ye maiti wahahe. Hatriya j'aime haesheleya maiti fulani. Harida triya j'aime haesheleya maiti fulani. Haina mndru djo triya commentaire ya maiti pvanu, au hamwesheleya ho roho na pvasa inu. Au mahala aliyo katsudjuwa utriya j'aime. Au kana udjuwa ya tape j'aime enamna yaona we video. Sha haesheleya ye maiti wahahe fulani na fulani. Djaaliya owafu wawo, uwapvesheye bambu, uwapvesheye cadeau, o wakati unu, wahe tumu ya leo yinu, Mnyezi Mungu djaaliye, iwawaswili, wende wambiwa, uka djuha. Ba wende mwana haho. Djuha. Ba wende mwananyaho. Djuha. Ba wende mdjuhu waho. Djuha. Ba unu fulani mwananyaho. Djuha. Ba hahwereya zawadi. Yatolewa fatiha no ummati. Hautriya pvo hari bo mdzadze. Hautriya pvo hari bo koko. Hautriya pvo hari bo mwana. Hautriya pvo haro harimwe dua yahe le cadeau lahe mwezi 27 ya Ramadhani. Ze adjiri izo tsizo hubaliwa ukaherewa, udje utolwa harimwa ze adhabu za kabri, utolwa harimwa ze tabu, utolwa harimwa ze shida, ili upvehwa oharimwa ye neema ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu yawaswilishe ye fatiha yinu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatihatul Maghfira, fatiha ya maghfira, fatihatul maghfira, fatiha ya msamaha, fatihatul ghufrani, fatihatul itqi minan nari, fatihatul khairi wa jalbil khairi, fatiha ya uwatoleya eze tabu ho kaburini waliyo. Haina mndru natriye emaiti wahahe, haina mndru yavumbuwe emaiti wahahe, ngo mwisizoni wambe eno Waislamu piya. Mndru atsuzamba direct uka, e fatiha naendeleyo Waislamu piya. La, iyo ngedjoko mwisizoni mkana baraka utriye après. Sha mndru tsodo triya ila biman qasadna bihadha dua. Ngapvo wala rawakusudiya spécial. Haina mndru ngena ze famille zahe, nguzikusudiyo randzi. Mndru tsodo komeyo wa mwa wao randzi. Hauka ngapvo Waislamu hafa, haina mndru yapvo ngena famille zahe, wamombeleya dua. Na ukudja kwadjata mdzadze waho pvo hari, kwadjatiya koko waho pvo hari. Haizo watrende wadjombeleya wafu wahawo. Mndru tsodo trende djombeleya mkana baraka, wombeleya wafu waho randzi. Mndru atsudja babo wafu waho tsopvesha wafu piya, ba ninga radjo utriya sha trende utriye randzi mkana baraka. Utsiwadhulumu wafu waho, watriye pvo harimwe fatiha leo yinu, ridjo ndjo harimwa ze habari zitwao ze hamu ne ze susi, ili pvatru riwatowe mbapvi ze hamu kaburini waliyo, riwatriye harimwa furaha na raha yahe fatiha yinu, hauka fatiha, dua ombela mndru yahafa, yo henda yimtowa harimwa adhabu, yo henda yimtriya harimwa kheri, yo henda yimtriya harimwa neema, ye fatiha ila, yo utsobaliwa tsena, ye hambiwa, eyatowe fatiha ila, ye hambiwa, eyamvumbuwa. Ngudjo ambiwa ka wende mwana wahe fulani, hau wende mdjuhu wahe fulani, yetsu ambiwa, subhanallah. Basi furaha ka ukaniyo hata yetso unika ze radhi ho kaburini. Yetso unika ze radhi ho kaburini. Subhanallah. Izo, mndru navumbuwe reka mdjomba waho, reka koko waho, reka mbaba waho, piya, uwatri. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الطول والإنعام يا ذا الفضل والإحسان يا من أنعمه منهمرة يا من أنعمه منهمرة ذو حكمة بالغة. يا الله، يا الله، warehemu makaburini waliyo. Ya Allah, emadzina ho wandru wanu wontsi piya, haina mndru yesheleya mfu wahe pvanu, haina mndru yesheleya maiti wahe pvanu, Mwenyezi Mungu djaaliye owafu wawo ho makaburini waliyo, ika ngwao harimwa tabu za shida, uwatowe, uwatiye harimwa ze neema, ika ngwao harimwa raha, uwaendjezize ze raha, Mwenyezi Mungu uwatowe harimwa ze legidza ne shidza sha kaburini, uwatiye harimwa mwenje na mwangaza wo kaburini. Mwenyezi Mungu uwatowe harimwa ze tabu za kaburini, uwatiye harimwa ze neema za kaburini. Mwenyezi Mungu uwatowe oharimwa omsamizo wa kaburini, uwaradjisize, uwabuliye emakaburi yahawo, yako harumwa ze jardin za mbepvoni. Mnyezi Mungu wanike fami ndjema ho kaburini, ho ya udo hadisi wona, wela wona, wedjiwa wona, rahana ze fami wazirantsi duniani. Mnyezi Mungu wanike nyumba ndjema, rahana izo wazirantsi duniani. Mnyezi Mungu djaaliya, eka wo wema, wendjezize ze ndjema. Eka wo wayi, waka wandru wayi, ewalekeze wake wema, uwanike ndjema ho kaburini. Mnyezi Mungu wahosize emakaburi yahawo, uwahosize ye madhambi yahawo, uyahose hama mndru yarenga eau de javel, yatriya harimwa nguo, yakautowa bala na tashi, le tashi lila laroha. اغسل ذنوبهم بالماء، بالماء, Mnyezi Mungu djaaliya, نقي، نقي, tsowahosa, كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Hama nde namna mndru yarenga eau de javel, yatriya harimwa nguo, yakana tashi, yakaulaluwa le tashi lila. Basi tsolaluwe madhambi yahawo, uyahose yontsi piya, hama mndru yarenga eau de javel, yatriya harimwa nguo, yakautowa le tashi. Wasamihe madhambi yahawo wontsi piya ho makaburini waliyo, owafu wahatru, ze maiti zahatru, haina mndru pvanu, ye maiti yahahe yamvumbuwa pvanu, haina mndru pvanu, udjo vumbuwa maiti yahahe, reka mkoko wahahe, reka mbaya hahe, reka mdjomba hahe, tonto wahahe, reka mdzadze hahe, reka mbaba hahe, reka mwana, reka mwananya, reka mndrumshe, reka mndrumme, reka mwandzani wahe, reka djamaa yahahe, haina mndru yadjo vumbuwa maiti pvanu. Harimwa ye Fatiha yinu, tsobaliya ye Fatiha yinu, ubaliye ze rahma zinu, ne ze baraka zinu, ne maghfira yahe Fatiha yinu, uwayereye direct ho makaburini waliyo, wende watrilwa oharimwa ze neema, wende watrilwa oharimwa ze maghfira. Mnyezi Mungu wadjaaliye Fatiha yinu, yikaye maghfira, usiku wa leo unu, wafurahi ho makaburini waliyo. اللهم فرحهم في قبورهم. Mnyezi Mungu wafurahishe ho makaburini waliyo usiku wa leo. اللهم فرحهم في قبورهم. Mnyezi Mungu wafurahishe ho makaburini waliyo usiku wa leo. اللهم نور لهم في قبورهم. Watriye nuru na mwangaza ho makaburini waliyo. اللهم اغفر لهم ذنوبهم. اللهم إنك تعلم بمن قصدنا بهذا الدعاء. اللهم هؤلاء الموتى، هؤلاء أمواتنا. اللهم اغفر لهم ذنوبهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم واجعل الجنة مثواهم. اللهم نقهم، اللهم نقهم، اللهم نقهم، اللهم نق ذنوبهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعلهم من أهل الجنة ولا تجعلهم من أهل النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا ذا الجلال والإكرام. Warehemu, wanike ze kheri, wandru ikao ndo rawakusudiya ye Fatiha yinu, owafu wahatru, pvwadzima ha utimizi ye dua, pvwadzima no Waislamu wontsi piya, pvwadzima no wafu Waislamu wontsi piya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendelee Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam. إني أحبكم في الله. Ngani mwandzoni ha Mnyezi Mungu. Watukufu. Na mdiwaze ukaya swauti ilemewa mbapvi djana, hapvo raka uyenshe masihu ya djana pvwadzima nanyi. Redjuha pvwa subuhi, ho swala subuhi tsena. Karidja wahirasi uhatsa ila pvo mtsana leo. Na mrisamihi ye swauti. Mdji concentré, haina mndru yatriye ceinture yahe, ya ulo na hamu na zilawe. Le suala lahe yidi amdjo mwelezano mwisizoni leo harumwa ye darasa, enamna mdjo uswali djamaa ho dahoni, awe ka ngo swali waweshe, awe ka ngamswaliyo djamaa ho dahoni, tsi mpaka watolwa hutuba, hauka yo ketsina besoin ya hutuba, hauka hutuba yo tolwa ho msihirini, sha eka ngamswalio dahoni ngamdjo mswali djamaa. Le swali lo mdjo lidjibu omwisizoni eka ngarendao ratimizi tsi hali. Sha pvasa narindjo harumwa ze habari ze hamu zilawe. Endazi ngamina kiswa ntsanu. Bofo wakati utsihise ngamina kiswa ntsanu. Cinq histoires. Rohe hamu, urohe huzuni. Première histoire, ngamwandiso, bo fuye ndjiya, udjuse vol, ngamono ze GM za huwandru watre ceinture, déjà wasa watra ze ceinture. Bo fu, ngamina kiswa ntsanu, kiswa ntsanu. Raha ne djandja ze kiswa izo, zo ntsanu. Ntswesheleya. Ntsweshele ndri? Ntswesheleya mna hadisi yavumbulwa harimwa ezi, yo raha ne djandja harimwa ze kiswa ntsanu izo, ntswesheleya. Ntsweshele ndri? Mwanamshe yakaudjisa. Halafu hahundru mdrume yakaurisa. Na pvo sontsi piya si udjisa si wanadamu. Kapvatsi mwanadamu uriso yaani. Harimwa ekidini, sontsi piya si udjisa. Mwanadamu Mngu yamuumba, wontsi piya udjisa. Sha ngodjo kibinadamu yaani. Mwanadamu yetsu amba, bwana wona sura nkuhuru, wodjo yadisa. Bwana wona urisa. Yaani ndeshi, ya Latwif. Ngamdjo unisamihi, ngamwonao shehiri shiu. Ile hadisi ngiyo ndjema shehiri shiu. Namrisamihi. Ngamdjo urisamihi. Ba shehiri. Ayi. Namrisamihi ba ngamwonao shehiri shitsuhuwa. Yapvo ile ambiance isa yandisa bo watukufu. Ambiance ngedjo kana haiba pvasa. Namswaliye mtrume ba ngamwonao shehiri shitso pasuha pasuha. Pvo navumbuwa ye mna kiswa wala raha ne djandjiya. Bo fu, raba leo ze hamu ngazilawao. Ngamfikiri déjà, ngapvo wasa wandiso roha ze hamu, raha ne djandisa ye darasa. Ukana shehiri na kana kantsi, shitso pasuha. Bo fu, awi, shehiri shitso pasuha. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Namrisamihi bo watukufu wa kheri wa iman. Narendelee ze habari. Naam. Halafu ngapvo mwanamshe. E mwanamshe wola hakaudjisa. Raha ndjandjo harimwa ze kiswa ntsanu raha. Ba mtrume hamba ho mdru tafuraha muislamu yo ndrongo muhimu. E mwanamshe wola hakaudjisa. Hakana sura ndjema halisi. Halafu mdrume wahe kadja kaudjisa. Kana sura ndziro ndziro nkuhuru nkuhuru. Halafu le mwanamshe udjisu. Hafanya. Hayima harimwa udo, ila bo miroir. Ngudjangaliyo, hawono ze sura ndjema zahahe zidjisao. Hawono ze sura ya ndjema zahahe zidjisao. Zisivaga. Hadwandza ngalo dingoni, hawono mdrume harimwa udo. Ze sura ya zila zirisao hata nkuhuru, nkuhuru zila. Sura za bizarre, bizarre, ta zila. Be wanadamu piya udjisa. Basi apvo yamwangaliya ze sura ya. Hamba, ha. C'est mon mari là. Angaliya mdrume harimwa udo. Hamba, c'est mon mari là. Ndi mdrume hangu. Wala mwanamshe udjiswa kisheo, hatsengela wala mdrume wahe. Hamwambiya, félicitations mon mari. Dje, félicitations mon mari. Félicitations yahaho, félicitations yahangu mimi, so wayili. Uzade wahe. Hayina mdru nadjile mwananye uzade. Uzade. Uzade dje? Wala mdrumshe hamba, so wayili si wandru wa mbepvoni. Tous les deux. Si wandru wa mbepvoni. E mdrume hamba, zabari. Iza djiri ndri. E mdrumshe hamba, so wayili si wandru wa mbepvoni. Félicitations. E mdrume hamba, zabari ndri. E mdrumshe hamba, hauka Mnyezi Mungu hamba, o wandru wako ushukuriya, ngwadjo undjia mbepvoni. Ashakirin. Wandru wako ushukuriya, we remercier Mungu. Harudi hamba wandru wako uswibiriya, ngwadjo undjia mbepvoni, wabashiri swabirin. Na mwabushiri. Na apvo wewe, ngawe harimwa e groupe ndzima. Pvangu mimi, ngami harimwa e groupe ndzima. E mdrume hamba namnadje? Hamba wewe, uhundru le banati la kisheo linu, lidjisao. Hushukuri, alhamdulillah. Hudjiviwa, alhamdulillah. Ngawe harimwa planète nashuka, wahundra le banati lidjisao. Pvangu mimi mdrumshe waho, ndjisao. Tsi uhundru ze sura ya mkuhuru hizo. Ze sura ya za, tsi subiriya. Alhamdulillah. Ah, ndja hudunga, ndja ulihidza, ndja hudeya. Sha tsi subiriya. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ala wala ni. Hwendeleza ba, narendeleze ze kiswa. Ba leo ramba ze hamu lazima zilawe, ze soucis zilawe, ze habari zikaye haiba, lazima ritowe ze hamu, ritowe ze soucis, ritowe ze habari. Izo, wola mwanamshe hamwambia wola mdrumme wahe uka, félicitations pour nous tous. Mana trini, mana so waili si wandru wa mbepvoni, alhamdulillah. Namna trini, e mana wewe, alhamdulillah, huparisa mwanamshe udjiso, amadami, wasivaga, ha? Hushukuriya Mungu waparisa mwanamshe wa kisheo, alhamdulillah, we mina shakirin, ngawe harimwa wandru wa remercier Mungu. Pvangu mimi mdrumshe waho ndjisao, nahundra mdrumme, wa surwa ya mbi, wa surwa ya nkuhuru, hamadawe, na résister, na subiriya. Alhamdulillah. Yapvo mimi mina sabirin, harimwa wasubiriya. Yapvo so waili ngaridjo ndjia mbepvoni, hauka wewe, mina shakirin, pvangu mimi, mina sabirin. Yapvo so waili, sitsodungana. La hawla wala quwwata illa billah, illa billahi al-aliyyil azim. Fundi narendelee. Bismillah. Ngaridjo harimwa ye kiswa ya pvili. Ili ze hamu zilawe usiku wa leo, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili ze soucis zilawe, ili ye hamu ilawe, ili ze soucis zilawe, ze habari zikaye bardan wa salama. Naam, bismillah, fundi endelea. Kiswa ya pvili, eshele mdru apveza dji concentré. Enda ipvi bo fundi ye kiswa. Mdru parwa Imamu Malik. Imamu Malik, wo mdru yavumbulwa ni mtrume uka ngudjo ka hudja duniani. Imamu Shafi'i pvahe wo havumbulwa ni mtrume uka ngudjo hudja. Mdru atsidjo shanga. Ipvanu ema imamu, pvanu mtrume hazamba. Imamu Malik mtrume hazamba. Harumwa hadithi. Hamba ngapvwadjo udja mdru, pvoka ngudjo ka Madina, ngudjo kana ilmu, ye dunia pia ngwadjo udjo hahe. Wa Imamu Malik, mtrume hazamba. Imamu Shafi'i pvahe mtrume hazamba. Hamba ngapvwadjo udja mdru djo roho harimwa ye famiyi yahe Quraish, Maka, ye ilmu yahahe ngedjo heneya ye dunia, basi mwana yazalwa harimwa ye Quraish, ye ilmu yahe yaheneya ye dunia, wo Imamu Shafi'i. Mtrume hawavumbua. Basi, mna kiswa wa pvili très important, ili ritowe ze hamu ne ze soucis. Mdru yake très content. Uke content. Eda mwedje, Imamu Malik. Udungo mwisha yasoma, ulo na ilmu. Yatunga ziyo, ridungo soma na livre na djau. Eza mhundra rende. Mbaba hahe yakaudja yamzaye. Pvofu ye kiswa yo paro rambia tulia wantsile fidja. Ngamwandzo utowe ze hamu ulo nizo ne ze soucis usiku wa leo. Sababu mi na kiswa ntsanu. Cinq histoires, basi. E yakaudja yazaye Imamu Maliki, mbaba hahe ye uparwa Anas ibn Amir. Namregistre le dzina ndo. Anas ibn Amir. Baba wa Imamu Malik. Imamu ahirwa Malik, bahe uhirwa Anas ibn Amir. Yani Malik ibn Anas ibn Amir. Basi woyi, Anasi, baba wa Maliki, wo tsi swahaba Anas ibn Malik, no. Ule swahaba Anas ibn Malik, ule mdrwadji. Sha woyi Imamu Malik ibn Anas ibn Amir. Hawono mwanamshe wa dini, yakandza ndrongo za dini. Hadjibiwa naye, hakandza mlole. Ishiye mbaba yakaudja zaye Imamu Malik, ishiye ndo, mna kiswa woyi. Yo nde kiswa ya pvili, tsamba mi na cinq. Aba yo nde deuxième. Hakahudja yalole mwanamshe wa dini. Akahumona yepvira, hinu siku etso mmona pvira ndo msihirini nda harimwa ze darasa. Halafu mwanamshe ula, ye ubaya wo uso, ze sura pia, ye ubaya. Sa, yetso mmone matso basi. Wola mbaba, wambwa, Anas ibn Amir, hadjibiwa ni mzade wola we yakaudo pvira pvala uka mdru wa dini, hadjibiwa swafi mdru msihirini harimwa ze darasa. Sha, ye hakaupanse, uke mwanamshe wola, ye mkudu. Ye mwe umwe, uhama mwarabu, mwarabu, utsola, omuhindi, muhindi. Ye namna yakahumone pvira yamone matso, ko wo mwarabu wa mandaye. Wo warabu wa ili, wandru wa Maka na Madina, wandru wa Madina. Ye namna mmona, ngufikiri uka, ola mwanamshe, mkudu, mwarabu, mwarabu, surwa tsaila, ye namna mmona pvira, we wana matso, ye namna wono wana matso, kuke mwanamshe ubaya pia ze surwa, sha yetso bu wana matso, we wono wana matso, ngono ka, lila banati la djeu, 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 djeu. Halafu enda atsahe ndo wola, wola Anas ibn Amir. Hende adéposer candidat hatsahe ndola. Kadjaone mwanamshe ze surwa ya. Hakubaliwa. Na iyo nde mana wambilwa ukana mndru kadofunga ndola watsuona ye mndru ze surwa ya. Hauka omwiso, mbotsoka mna mushkila. Ngandzo uone mndru djau ze surwa ya. Hatsufungia ndola, no. Surtout ndo wababa no wadzadze kwalawe hadisi iyo. Tsufunga ndola, euwo ndo, bo mdzadze. Etsi paro mwona ndawo. Ewo ze surwa zahe dje. Ngamwandzo mtrie wandru cardiaque. Ngawakotso tria wana hao cardiaque. Mndru afungwa ndola, kadjaone mndru mme, wala kamtsumdjua forme, katsumdjua surwa ya, etso djani kwa foto, ndele foto lile. Na pvala lila foto lahe mndru wola pvo yakana 20 ans. Hau pvala ndo wakati yakana 22 ans. Na pvala pvaha ngena 50 ans na 40 ans, ye situation ichange, mndru hadjaoneswa foto. Ngo ndele foto lile, nde mndru oye, noyi. Inde namna liyo, noyi, noyi. Mndru ado enda umbiziwa, mndru ado andza one ola mndru, kush mari reme. Wallahi, cardiaque nge tsingore mwana hon. Subhanallah. Cardiaque nge tsingore. Fundi beza we, narende. Basi, wola Anas ibn Malik. Yafanya. Pvo yambizwa nola mwanamshe, inamna ka ufikiri, uka ula mwanamshe udjiso mkudu na dja. Waumbiziwa ze ndrongo pia kadjamwona ze surwa. Wende wandjia ho fukoni, usiku waumbiziwa ze ndrongo pia. Ula mdrumshe, hadja habuwa zila, ngodjuwa mdrumshe. Oshamburoni, habuwa zila surwa ya halekeza ha, tsengela ula mdrumme ha, kantsi, chéri. Ola Anas ibn Amir, Anas ibn Amir. Hadjusa uswadu angala ola mdrumshe. Ai. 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 Anas ibn Amir.